Tamassi unnuk manna tikilluaquttarutsi, kalaallisut saqqummiineq ingerlattussaavarput piffissami tulliuttumi minutsit 30 missarpiaani. Imaassinnaavoq ataakkipput, imaassinnaavoq qaangilaaripput. Kisianni neriuppunga arlaannik allaffissamik piareersimasuuteqartutit pappinissamillu piffissaq tulliuttoq kisitsisit assigiinngitsut periarfissallu assigiinngitsut saqqummiuttussaavakka. Saqqummiussassat illit nammineerlutit nalilersuiffigisassat qanoq atorsinnaatiginerlugit imaluunniit tusaatissatut tiguinnarusunnerlugu. Suliffeqarfik eqqartugassara tassaavoq PLC Ultima. Ukiuni arfineq-marlunngulersuni maannakkut piareersarluni nutaamik blockchainimik aallartitsinissamut piareeruttorpoq. Taannalu tikitsinnagu inuit maannakkut peqataalereersimasut katillugit 2 million sinneqalereerput. Minterisinnaanermut periarfissartaa maannakkut tusarfigissavat. Illit nammineerlutit aningaasaliorsinnaanermut periarfissaq tusarfigisussaavat. Soqutigigukku neriuppunga aamma illit peqataaffigisinnaajumaarrit. Piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik ilinnut ilunaaruteqartumik minterinerit sukkasoorujussuarmik aallartissinnaavat. Sukkasuumillu erniortitsillutit. Siullermik eqqaasitsissutissavara una saqqummiineq tassaavoq illit pillutit ilitsersuineq, ilinniartitsineq, ilisimalersimasatsinnillu ingerlatseqqinneq. Taamaattumik eqqaasitsissutigeqqissinnaasarput tassaavoq ataatsimilluunniit aningaasaqarnikkut allatigulluunniit siammarsaanik allagartaqannginnatta. Taamaallaat ilisimasavut ingerlateqqippagut illit taakku atorsinnaanerlugit nammineerlugit aalajangiiffigisussaavatit. Nammineerlutit minterisinnaaneq aallartissinnaavat ajornaquteqanngitsumik. Internetsimut attaveqaruit, mobilimut attaveqaruit, smartphoneqaruit ajornanngitsuararsuarmik minterillutit aallartissinnaavutit. Maannakkorpiaq piffissami tulliuttumi digitalimik aningaasat nuunneqartarnerat allanngoriartornera aamma illit peqataaffigisinnaaqquttorpat. Nunarsuatsinnimi nunat assigiinngitsorpassuit maannakkut amerliartulerput digitalimik akiliisarnermut tunngatillugu akuersiartortut. Taakkununnga siuttuni ilaavoq El Salvadori. Taakkununnga malittaajumaarput Dubaikkut allallu nunat assigiinngitsorpassuit ilanngussuutileruttormata. Suliffeqarfissuit atulereernikuuaat aningaasarpassuarnik nuutsinerit eqqarsaatigissaganni blockchain aqqutigalugu ingerlaartalernikuupput. Maannakkumullu aamma paasereerparput bankit akunnerminni sukkasuumik nuussissagaangamik aamma blockchain atortalereernikuuaat. Taamaattoqartillugu illit qaqugu aallartinnissamut piareersimavit? Utaqqerusaassavit nassiussisartunut ilaaginnarlutit? Uagut taakkunani nassiussisartuninngaanniit pisarnissarput maannakkut immitsinnut aqqutissiuutileruttorparput. Neriuppunga aamma illit taamatut eqqarsartaaseqarlutit ilanngukkumaartutit. Inuit nuimasuut aningaasaateqarluartullu, soorlu Elon Muskitut ittut, kryptop silarsuani qanittuararsuupput. Kryptomik oqaraangatta immaqa eqqarsartakkatit siulliit tassaapput Bitcoin. Kryptop silarsua tassunga killinngilaq. Kryptop silarsuani coinsit tokensillu assigiinngitsut 20.000 sinneqarput. Tusarfigisassallu piffissami tulliuttumi annertuumik sunniuteqartussaq maannakkut tusarnaarfigisussanngorpat. PLC Ultima ukiut arfineq-marluk piareersarfigereerlugu nalilersuisarfinnut imaluunniit misissuisarfinnut tassalu CoinMarketCapimi akuerineqarnerminngaanniit piffissaq sivikitsuaraq atorlugu alakkarneqarnerpaanut ilaanikuuvoq. Taannaannaanngitsoq ullup ataatsip ingerlanerani oqaluuserineqarnerpaanut ilaanikuuvoq. Taamaalillutit tusaasinnaasat malillugu uuma coinip nammineerluni imaluunniit suliffeqarfiup nammineerluni sunniisinnaanera annertoorujussuanngoruttuinnarpoq. Qaqugu illit piareersimavit una peqataaffigilernissaanut? Qanoq piareersimatigivit suna tamarmi digitalimik nukkiartornerani aningaasanik nuusseriaaseq allanngoriartulerpoq? Bankit kisiat isumalluutigisinnaajunnaarparput. Bankip ilinnut tunniuttagaa uninngatsinermi ukiumut 2% missaannaanngippat. Uanili pissarsiassat suli annertunerusut tusarfigissavatit. Ingerlaqqeriarta. Eqqartorneqartarnerni, tassa bullish aamma bearish, bullish isumaqarpoq pitsaasumik eqqartorneqartoq, bearish isumaqarpoq pitsaanngitsumik eqqartorneqartoq. PLCU aallartinnerminngaanniit maannakkumut inissisimaffii pitsaalluinnartut anguneqartalereernikuuvoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq aatsaat aallarteqqeruttornitta nalaani periarfissaqarputit aamma illit taamatut peqataaffigissallugit. Peqataaffigisinnaasat ukioq 2016-imi suliffeqarfik pilersinneqarpoq. Schweizimi pilersinneqarpoq. Maannakkumullu atuisut 2,1 million sinneqalereernikuuvugut. Nunatsinnilu atuisuusugut amerliartuleruttorpugut. Amerliartornitsinni aamma illit suli periarfissaqarputit ilanngunnissarput. Suliffeqarfiup nammineerluni blockchain aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut minnerpaamik aqqanillit naammassereernikuuai. Ilai iluatsittorujussuit, ilai iluatsippianngitsut. Taamaattumik misilittakkanik katersereerluni Suliffeqarfik maanna blockchainimik nutaamik aallartereernikuuvoq. Taamaattumillu uuma qaammatip naanerani blockchainimik nutaamut tamatta nuutsertussaavugut. Taamaanneranilu periarfissarissaarputit nutaanngitsup ingerlanerani suli aningaasarsiorsinnaanissannut aqqutissarnik nassaapallassinnaanerlu. Suliffeqarfik sisamanik nunarsuaq tamakkerlugu allaffeqarfeqarpoq. Allaffeqarfiillu taakkua siammarsimasuupput, pingaarnerpaarlu Dubaimiippoq. Suliffeqarfiup anersaava tassaavoq illillu uangalu aningaasaqarnitsinni immitsinnut napatissinnaanitsinni pitsaanerusumik inissinnissarput. Taamaattumik suliffeqarfiit angusinnaasai inupparparparpassuupput. Millionlikkuutaarpassuit piffissami tulliuttumi ilanngukkumaarput. Taakkulu ilanngutinnginnerani illit peqataanissaq aamma pingaaruteqartuugaluarpoq. Taakkumi ilannguppata pissarsiassatit amerlanerusinnaapput. Suli ilanngutinnginnerani ilannguttuuguit. Suliffeqarfiup pilersitsisua Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasuuvoq, aningaasaliisoqartarnikkut iliuuseqartartuuvoq. Blockchainimik ilisimasaqarluinnartut ilagivaat. Taamaattumik oqaatigineqartarpoq kryptop silarsuaani inuit nuimanerpaat akornanni, sunniuteqarnerpaallu akornanni inuit qulit akornanniippoq. Quppersakkani internettikkut iserfigisartakkatsinni assigiinngitsuni Alex Reinhardtip atia taaneqakkajuttartuuvoq. Maannakkullu Dubaimi inuit nuimanerpaat, sunniuteqarnerpaat Dubaimi, nammineq Dubaimi inuunngikkaluarluni inuit 100 akornanniilerunik. Inuppassuit aningaasaqarnikkut imminnut napatissinnaanissaannut aqqutissiuunnikuuai ilitsersorlugit, tapersersorlugit, piffissallu ingerlanerani aamma illit periarfissaqarputit ilitsersuutai atorukkit taakkununnga ilanngussinnaakutsoorpavit. Piffissaq tikikkiartuaarput imatut takorloorsinnaavat. Ukioq 2022 suliffeqarfiup aningaasat kaaviiaartitai 1 milliard euro sinneqarput. Tassalu 7 milliard kroner sinneqarput. Taakkunannga aningaasanik amerlanerpaartai atuisuusunut uatsitut ingerlasunut allatullu aningaasarsiuteqartunut uterteqqinneqarnikuupput, 700 million euro sinnerlugit uterteqqinneqarnikuullutik. Suliffeqarfiup anersaava tassaniikkami aningaasat amerlanerpaat atuisunut uterteqqittarutsigit inuit amerliartornissarput siumut ingerlaannavittussaavoq. Suliffeqarfiup anguniagaa piffissami tulliuttumi aningaasat qaammammut kaaviiaartinneqartartut 1 milliard euronngornissaat. Tusaasinnaasallu malillugu atuisunut uterteqqitassat qaammatikkuutaartumik 700 million euro sinneqartussaapput. Ukioq manna suliffeqarfiup anguniagaa tassaavoq atuisuusutut nalunaarsimasut suliaqartullu inuit 20 millioninngorsimassaagut. Taannalu tikitsinnagu illit periarfissaqarputit suli 2,1 millioniinnaanitsinni ilanngunnissarlu. Ilanngukkuimmi tulliuttut inuit takkukkumaartussat aamma iluanaaruteqarfigisinnaanissaannut illit periarfissaqaravit. Suliffeqarfik assigiinngitsunik iliuuseqarluni maannakkut blockchainimik ineriartortitsineq annertuumik ingerlatarivaa. Pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemimik taasartagaq qallunaatut. Blockchain nammineerluni ineriartortittoq maannakkut nutaanngitsoq qimakkiartuaarlugu nutaamut nammineq ineriartorteqqitamut pitsaalluinnartumut kikkunnut tamanut pisariaqartinneqartumik pilersitsereerpoq. Tassungalu ikaarsaartussaavugut blockchainimut nutaamut uuma qaammatip nikinnerani. Taakku saniatigut periarfissaqarputit debit card pissarsiarinissaanut. Debit card una aningaasanik pingaarnermut tallimanik immerneqarsinnaavoq. Qallunaat aningaasaviniaraannguuq kisianni dollari, euro, pundi, yeni, yuanillu uunga kortimut ikineqarsinnaapput. Ikineqaannaratik illit peqataanikkut taakkunanngaanniit kontoqartoqalersinnaavutit. Taakku saniatigut kryptominngaanniit aningaasat pissarsiat namminerluunniit arlaatigut iluatsinneqarsimasut Bitcoiniuppata, Ethereumiuppata, PLCU-uppata, Ultimaappat uunga kortimut ikisinnaapput pisiniarfiliartillugu atorsinnaavatit. Ajornaquteqanngitsumik aamma nunatsinni. Suliffeqarfik PlatinDeal taamaattumik ingerlatsisuuvoq. Takorluugassaq tassaaginnarpoq Amazonitut ittoq blockchainimut inissillugu pisiniarfik kikkunnut tamanut atorneqarsinnaasut maannakkut ineriartortinneqaleruttorpoq. Tassanngaanniillu maannakkut pisiniarsinnaalernikuuvutit. Crowdfunding ataatsimoorluni katersineqartarnermut attuumassuteqarpoq. Nunarsuarmi rappertartut tusaamaneqarnerpaat ilaat K2 aammalu Snoop Dogg crowdfundingimik ingerlatsinissamut siullermik isumaqatigiissuteqarfigineqarnikuupput. Katersuiniarnissamut nunarsuarmi kikkut tamarmik nerisassaqarnissaannut attuumassuteqartumik katersuiniarneq ingerlanneqartussaavoq crowdfundingimut tunngatillugu Platin Hero tamakkiisumik aallarteriarpat. Paarlaasseqatigiittarfiit exchange taaneqartartut kryptop silarsuaani. Suliffeqarfik nammineq exchange-imik aallartitsilerpoq. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq Ultimex. Taassuma iluani kryptot aningaasat nalinginnaasunut paarlaassinerit imaluunniit kryptominngaanniit allamut kryptomut paarlaassineq ajornaquteqanngitsumik ingerlattalissavarput, uagut isertaaterput taanna atuinnarlugu. Suliffeqarfiup anguniagaasa ilagisaat tassaavoq piffissami tulliuttumi, sivisuinnaavoq, angalasinnaanissamut tamatta periarfissaqalissuugut PLCU Travel atorlugu. 90% tikillugu sipaarsinnaassaat angalaleruit, hotelimiileruit, biilinilluunniit attartuleruit. Eqqarsaatigisassaq tassaavoq ukioq ataaseq qaangiuppat aningaasartuutigisannguatit tamaasa utertissinnaagakkit cashback programmerput aqqutigalugu. Cashback programmerput aamma ima annertutigilereerpoq. Dubaimiittuuguit angerlarsimaffittaarsinnaavutit tamakkiisumik akileriartugut, ukioq ataaseq qaangiuppat akiliutit tamaasa utertissinnaallugu. Ajunngitsumik tusarpat ukioq ataaseq qaangiuppat akiliutit tamaasa utertillugit. Biilitaarsinnaavutit Dubaimi, taamatoqqinnaaq. Aamma Tysklandimi taanna periarfissaalernikuuvoq. Europamut siammariartornera piffissami tulliuttumi annertusiartortussaavoq. Asiap tungaanut siammariartorneq, nunarsuatsinni siammariartorneq annertusiartuinnavittussaavoq. Allaat ulluinnarni atortakkagut, inuuniarnermi atortakkagut, ukiup ataatsimut aningaasartuutigiartakkagut katersoriarlugit ataatsikkut akilerutsigit ukiup ataatsip qaangiunnerani aningaasaatigut tamaasa uterteqqissinnaavagut. Itinerusumik iserfissaq maannakkut minterisinnaanissamut periarfissaq. Minterineq tassaaginnarpoq illit nammineerlutit internetsimut attaveqarnerni. Smartphoneqaruillu ajornaquteqanngitsumik nammineerlutit aningaasanik nutaanik sanaartorsinnaavutit blockchain suleqatigalugu. Suliffeqarfiup akulerusumaffiginngilaa, qitiusumik inissisimasuunnginnami. Illillu blockchainillu akornassinni isumaqatigiissut taava smart contractimik taaneqartartoq. Taannalu aqqutigalugu piffissaq tulliuttoq suliffeqarfiup immikkut iliuuseqarnerani annertunerujussuarmik massakkut sanaartorsinnaanera aqqutissiuunneqarnikuuvoq. Illillu atorluarnissarnik periarfissiiginnarpoq. Taamaalillutit qaammatit tamarluinnaasa coinsinik nutaanik sanaartornerit peqataaffigisinnaavat. Coinsillu piffissami tulliuttumi paarlaakkumaarpagut. Smart coinimik taaguuteqartinneqartumut imaluunniit Ultima tokenimik taaguuteqartinneqartumut. Akit pitsaalluinnartut atorlugit aningaasarsiorfigisinnaasagut allamut takkutilerluta. Taamaattumik suliffeqarfiup pilersaarutai annertoorujussuusoq tusaasinnaavatit. Maannakkut killiffipput minterisinnaanerminngaanniit periarfissaq. Smart chaini, blockchain nutarsagaq, kikkunnit tamanit atorumaneqartussaq aallarteruttorpoq. Uumalu qaammatip nikinneraninngaanniit tamakkiisumik atulertussaavarput. Tamakkiisumik atuleriarutsigu maanna PLCUX-inik sanaartornitsinni paarlaanissamut akit pitsaalluinnartut atorlugit periarfissinneqartussaavugut. Tassunga killinnavianngilagut. Suliffeqarfiup pilersaarutigivai pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystemip suli annertusiumaarpoq. Kikkut tamarmik pisariaqartitaat blockchainitsinni ikkunneqartalerpata aningaasarsiorfissamik amerliartortussaapput. Maannakkut paasereerpagut ukioq manna aamma gamingimut tunngatillugu, tassalu spillertarnermut tunngatillugu aningaasarsiorfissatsinnik aamma ammaasoqalerpoq. Gameriugaanni nammineerluni peqataanikkut aningaasanik pinnattoqarsinnaaneq qanoq isumaqarfigaajuk? Illit taakkua aningaasarsiorfigisinnaavat qanoq isumaqarfigaajuk? Periarfissat ilagiinnarpaat. Taamaattumik tuluttut oqaatigineqartarpoq: Aallarutta, next stop, the moon. Qaammammut ingerlaarpugut. Aatsaat aallartilaarta. Suliffeqarfiup pilersaarutigisai amerlasoorpassuit tusaasinnaavarput. Smart coinimullu maannakkut ikaarsaarnissamut piareersaruttorpugut. Community coiniminngaanniit, tassalu coini uagut atuisuusut nammineq pilersitagut assigiinngitsut PLCU Pro, PLCU Ultima, PLCU Classic, PLCU X, PLCU C-llu. Inuit ilaasa taakku tamaasa sanaartorlugit ingerlalernikuupput. Maannakkut sanaartornerani peqataaffigisinnaasat suli piffissaqarfigisat tassaavoq PLCUX, pitsaalluinnartumik toqqammaveqarlutit aallartiinnariarlutit. Smart coinimullu ingerlaarnitsinni qitiusumik inissisimanngitsumik blockchainimik ingerlatseriaaseq peqataaffigisinnaaqquttorpat, suli pitsaanerusumik smart contractinik assigiinngitsorpassuarnik peqataaffeqarsinnaalissaatit. Taakku saniatigut isumannaalluinnaqqinnaartumik tatiginarluinnaqqissaartumillu blockchainimik pilersitsineq, appinik assigiinngitsunik pilersitsiviusinnaasoq, aningaasarsiorfissagut taamaattumik killeqanngiusattussaapput. Toortagaalunnguit toortarlugit illit nammineerlutit tokensinik imaluunniit coinsinik sanaartorsinnaanera aamma periarfissaqarumaarpoq. Taamaattunik peqataanissamut illit iliuusissat tassaapput nalilersueqqissaarneq. Suna uani mianersorfissaava, sunalu iluanaarutissaava? Mianersorfissaq eqqarsaatigissagutsigit PLCUX eqqarsaatigalugu. PLCUX-ip nalinga 100.000 dollarinut qanittuaannarpoq. Ullormiit ullormut nikilaaminersinnaavoq, appasinnerulaarluni, qaffasinnerulaarluniluunniit 100.000-iminngaanniit. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu piffissami tulliuttumi minnerpaamik ukiuni marlunni annaasaqarfigisinnaanera minnerpaaffissaminiippoq. Piffissaq tulliuttoq minterinikkut amerlisaanerit eqqarsaatigalugu iliuuseqaqqaartutut tuluttut taasartagaat pioneer periarfissaat taakkua atorlugit maannakkuuvoq illit aallarteqataanissat. Siornatigut eqqarsartarsimaguit Bitcoin aallarteqqaarpiarnerani peqataasimannginnerit toqqissimissutigisarlugu. Imaluunniit Googlemi piginneqatigiissutinik pisiaarsimannginnavit ullumikkummi Googlemi piginneqatigiissut akisuupilussuupput. Taamanikkullu aallartinnerani pisisimaguit maannakkut millionærinngorsimassagaluarput ataasinnguaq pigalugu. Maanna periarfissaq taamaattakkunikuuvoq. Suli blockchainip nutaap aallartinnissaanut illit periarfissaqarputit PLCUX-inik amerlasuunik sanaartussallutit. Pingaartumik maannakkut sisamariaammik amerlanerusumik sanaartorsinnaagavit. Piffissaq tulliuttoq arlalippassuarnik periarfissaqarputit aningaasat nammineerlutit sanaatit. Aningaasanngorlugit tigusinnaavatit, ikeqqissinnaavatit, allatigulluunniit niuerutigeqqissinnaavatit ilinnut iluaqutaasumik. Iliuuserisassat tassaaginnarput isertaatit atorlugu dashboard minting aallartissinnaanngornikuuarput. Minterisinnaanermut akuersissummik peqassaatit siullertut. Taannalu immerneqarpat aningaasanik sanaartornerit qaammatit tamaasa aningaasanik sanaartornerit PLCUX-inik taaguuteqartoq peqataaffigissavat. Taannalu taaguuteqarpoq dashboard minting. Ajornanngitsuararsuuvoq, iseruit toqqartussaavat immigassaq sorleq pisiarissanerlugu, erniinnaq akii takussavagut. Akit agguataarnikuupput immersinnaassutsinut tulluarsarlugit. Taakku takoriartigit. Immersinnaassutsit akuersissutillit, minterisinnaanermut akuersissut akikinnerpaaq 110 euroqarpoq. Taassuma immersinnaanera nalinginnaasumik 100 euro missaaniippoq. Maannakkorpiarli kisitsisit taakkua ataani allaqqasut Max Loadit immersinnaassuseq sisamariaatinngortissavat. Suliffeqarfiup tunivaatigut immersinnaassutsimik ataatsimik pisigaagatta sisamariaataanik tunisarluta. Tusaasinnaasat malillugu taamaattumik suliffeqarfiup tunissutaa ulluni tulliuttuni marlunni suli atuuttoq periarfissarissaartupilussuuvutit minterut pisiat imaluunniit immersinnaassuseq pisiat immerlugulu ulikkaarlugu qaammat ataaseq qaangiutiinnartoq aningaasartuutit tamarmik utertussaapput. PLCUX-inngorlutit uterpata piffissaq tulliuttoq suli amerlanerujussuanngorlugu utertissinnaajumaarpatit. Immersinnaassuseq apeqqutaalluni piffissaq tulliuttoq illit eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq: Qanoq sukkatigisumik sanaartorusuppunga? Qanoq upperitigivara una? Taamatut periarfissinneqarneq pingaartumillu sisamariaammik immersinnaanera. Taanna eqqarsaatigissagukku ilinnut piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik allannguisinnaavoq. Immersinnaassuseq apeqqutaalluni akii allanngoriartorput. Akikinnerpaaminngaanniit 110 dollariminngaanniit, eurominngaanniit 550.000 europ tungaanut akeqartinneqarput. Immersinnaassuseq qaffasinnerutillugit sanaartukkatit sukkanerusinnaapput. Qaammatit tamaasa tigusartakkatit amerlanerusinnaallutik immersinnaassuseq annertunerusumik pigukku. Immersinnaassuseq uku eqqarsaatigalugit soorlu basic minteri pisiarigukku maannakkut saniatigut 4.000 euromik immersinnaassuseq pissarsiarisussaavat. Tassunga killinnavianngilaq. Uuma qaammatip naanissaata tungaanut debitkorti akeqanngitsoq ilinnut periarfissiissutigineqarneq. Atorusukkukku atussavat, nunatsinni aamma atorsinnaakuttorpoq. Mastercard akuerisaaffiini nunarsuaq tamakkerlugu atorneqarnissaminut piareerpoq. Kryptoni immersinnaavoq imaluunniit dollari, yeni, yuani, euro, pundilu tassunga ikineqarsinnaapput. Pisiniarfiliaraluarlutit taakku atuinnariaritsi. Immersinnaassuseq uku eqqarsaatigalugit piffissaq tulliuttoq imatut aaqqissuussisoqarpoq. Sapaatip akunneri pingasut massakkut ingerlasut kingulliit PLCUX-imik sanaartorsinnaanissap allanngornissaata tungaanut Max Load immersinnaassuseq massakkorpiaq 17-iata tungaanut Europami nalunaaqutaq arfineq-pingasut tungaanut. Tyskit imaluunniit qallunaat nalunaaqutaat malillugu unnuaq eqqarpat nunatsinni arfineq-pingasunngorpat immersinnaassuseq pingasoriaataannanngortussaavoq. Taanna sioqqullugu minterillutit aallartikkuit imminut akilersinnaasupilussuuvoq. Peqqutaamik uaniipput. Aningaasat ikisatit 100 eurollu pisiarigukku, 110 eurollu ikillugu, 400 europ nalinga sanaartorlutit aallartissaatit. 1100 eurollu pisiarigukku, 1000 eurollu ikillugu, 4000 europ nalinga sanaartorlutit aallartissaatit. Procenti maannakkut inissisimaffipput 55 procent sinneqarpoq qaammatit tamaasa. Ukiup ataatsip ingerlanerani 55 procentimik utertooruteqartarnerit ukioq ataaseq ingerlasussaavoq, qaammatikkuutaartumik utertitseqattaassaatit. Ajornanngitsumik assersuuteqassagutta, 1000 kroner ikisimagukku, 1000 kroner qaammat ataaseq qaangiuppat 55 procentia tigussavat, 550 kroner. Eqqaamaannassagalli suliffeqarfiup maannakkut sisamariaatinngorlugu ilinnut utertittussaammagu. 1000 kroner ikisimagukku 550 sisamat qaammat ataaseq qaangiuppat tigussavatit. Eqqarsaatissialassuaq. Bankiliaraluaruk taama amerlatigisunik erniortitsisoqarsinnaava? Naamerluinnaq. Annerpaamik 2 procenti nunatsinni pissarsiarisinnaavarput uningasuuteqarsimaguit bankimi. Max Loadi pingasoriaataasinik qaffassinnaanera immersinnaassuseq immiinerlu 18-ianinngaanniit 24 tungaanut atuuttussaavoq. Taassuma kingorna marloriaatinngortussaavoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq piffissakippugut naatsumik oqaatigalugu PLCUX-inik amerlasuunik sanaartussagutta aallartiaarutta taanna pingaarnerpaavoq. Kalaallit Nunatsinni Green Teamimi immitsinnut taagorpugut. Anguniakkatta pingaarnerit ilagivaat ukiamut oktoberimi imaluunniit novemberimi Dubaimi eventeqalerpat kalaallit erfalasorput takutikkiartussaavarput ataatsimoorluta. Neriuppunga una periarfissaq aamma illit atorluarsinnaakuttoorumaaruk. Iserfigiukkumi assigiinngitsorpassuit assuit ilinnut ammartussaapput. Isertaat ataaseq atorlugu cashback programmerput atorsinnaalerumaarpat. PLC debitkorteqarsinnaanissamut periarfissaq ammarumaarpoq. Angalasinnaanissamut periarfissat pitsanngorumaarput. Europaminngaanniit akiliutit 90 procentia sipaarlugu angalaqqissinnaanerit aqqutissiuussinnaavat illit nammineq iliuuseqarnikkut. Piffissaq tulliuttoq aningaasaqarnikkut ilitsersuunneqartarneq ilinniaqqissinnaanermullu tunngasut ilinnut akeqartinneqanngitsut aamma illit peqataaffigisinnaavatit. Taakku saniatigut inuttut ineriartornermi imaluunniit aqutsisutut tassalu leaderitut tapersersorneqarneq annertoorujussuaq aamma pissarsiariumaarpat. Suliffeqarfiullu anersaava atorlugu community ataatsimoorfipput, pisisartut ataatsimoorfipput, aatsaat taama ataqatigiitsigisut peqataaffigisinnaagunarput. Uagut taanna Kalaallit Nunatsinni siammarsaleruttorparput. Ataatsimoorluta siammarsaaqatigiippugut ikioqatigeeqqissaarluta, tapersersoqatigiilluta. Tamatuma iluatsitsigutta kikkut tamarmik iluatsitsisinnaasut nalunngilarput. Iliuusissat annertunngillat. Linkimik nassinneqartussaavutit akeqanngitsumillu atuisutut nalunaartussaavutit. Atuisutut nalunaarsimalereeruit toqqagassat tassaaginnarpoq, aningaasartuuteqarfissat tassaaginnarpoq akuersissummik peqalernissaq. Akuersissutit pigilerukku, immerukku, pingajuattut tassa taanna iliuusissaq smart contractimik pilersitsinikkut aningaasarsiorlutit aallartereersuutit ulloq siullerminngaanniit. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq piffissaq tulliuttoq. Ukua saqqummiunneqartut uanga atorsinnaagakka ilinnut annerusumik piumasaqaateqanngillat. Blockchainip suunerani ilisimasaqartariaqanngilatit. Suummi tamaasa tulleriissaarlugit ilinnut ilitsersuunneqartussaapput. Iliuusissat eqqarsaatigisassat tassaapput: Una periarfissiuusoq illit nammineq atorukku, inunnullu allanut siammarsarukku, piffissaq tulliuttoq killiffik Diamondimik taaguuteqartinneqartoq anguniarsarigukku. Diamondinngortummi maannakkut oqariartuutigisartagaa amerlanerpaat tassaavoq suna tamarmi ullormiit ullormut allanngortarpoq, aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu. Eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq: Uanga suna peqqutigalugu una peqataaffigisinnaavara? Assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaavoq. Imaassinnaavoq utoqqalinissaat siumoorlutit pilersaarnikkut katersillutit aallartittutit. Imaluunniit kipparissuaqqami ullormut inuujuaannartariaqarpugut. Ullaakkut arfineq-pingasunut suliartorluta sisamanut soqarta. Akissarsiassagut piinnarlugit sulilluta. Nammineerlutit eqqarsaatissat assigiinngitsut neriuppunga aallartikkumaaritit. Illit nammineerlutit peqataanissamut sooq peqataarusuppiarnerlutit inissikkukku, una peqataaffigalugu sunarujorujussuaq anguneqarsinnaavoq. Nunatsinni Imatut toqqaannaq peqataasartut Zoomimi ingerlatsisarnitsinni piffissami tulliuttumi marsip ingerlanerani Zoomimi ataatsikkut peqataasut 50 angusinnaagutsigit makititseqartussaavoq. Makitaasup 150 euromik immersinnaassuseq pissarsiarisussaavaa. Eqqarsaatigiinnarsiullu ullut tulliuttut 50 angoriasaartuugutsigu 400 euro nalinga sanaartorsinnaanissamut periarfissaq pinnattussap angusussaavaa. Pinnattup nammineq aliartussaavaa nammineq atussanerlugu. Imaluunniit suleqatigilikkaminut atussanerlugu. Imaluunniit inummut nutaamut atussanerlugu. Aningaasanngorlugu tiguneqarsinnaanngilaq. Pinnattup atornialeruniuk toqqaannaq saaffigiumaarpaanga. Taamaattumik eqqarsaatissat qanoq pimoorutigivara una suleriuseq. 110 euromik pinnannikkut piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik erniortitsisoqarsinnaavoq. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Toqqaannaq malinnaasimagukku imaluunniit immiussaq isiginnaarsimagukku, tassannga aggersaaserusutit imaluunniit nassitsisoq oqaloqatigiuk qanoq illit nammineerlutit aallartissinnaanerlutit. Eqqaamannassavat atuisutut aallartissinnaavutit akiliuteqanngikkaluarlutit. Akiliuteqanngikkaluarluni aamma marloriarlutit pisinissamut katersisoqarsinnaavoq. Suleqatissarsiornikkummi aningaasanik pissarsisarnerput aamma pissarsiaqarfigisarparput. Taamaattumik marloqiusamik maannakkut iliuuseqarfigisinnaasat tassaaginnarpoq piffissaq tulliuttoq ilinnut tulluarnerpaaq. Minterisinnaaneq eqqarsaatigisimagukku takorlooruk qanoq annertutigisumik piffissami tulliuttumi aningaasartuuteqarfigisinnaanerlugu. Aningaasallu ikisatit aallaavigalugit utertitsisarneq maannakkorpiaq 55 procent sinnilaarlugu inissisimavoq. Qaammatit tamaasa. Ukioq ataaseq, qaammatit tamaasa, 55 procentia ikisavit utertartussaavoq. Piffissaq tulliuttoq aalajangiiffissat Max Load sisamariaataanerat, immersinnaassutillu sisamariaataanerani. Piffissakitsuararsuuvoq. Neriuppunga pissarsiaqartutit, piffissaq tulliuttoq suleqatigilersinnaanissannut qilanaarpoq. Qujanarlu malinnaagassi.